Enw fi di Beth Owen a dwi'n newydd astudio polisïau cymdeithasol. Peth gorau am astudio Abertawe ydi, nid yn unig mae'r traeth yr eithrio ar Steffan Drws ni, ond hefyd ges i wneud bob un o gwaith cwrs fi trwy gofyn o Gymraeg. So ges i wneud bob un o gwaith ysgrifenedig fi gofyn o Gymraeg, a ges i lot o help hefyd gan i darlithwyr o fri yn Prifysgol Abertawe, so o'n i'n lwcus o cael lle yma. Fi oedd ysgrifennu cymdeithasol y Gymdeithas Gymraeg am y 2 flynedd diwetha. A wedyn, so dwi wedi bod yn, fi oedd yn trefnu digwyddiadau rhyngol i gyd, socials i gyd, so dwi wedi cael ochr rili cymdeithasol. O'n i hefyd yn rhan o British Sign Language Society hefyd yn y prifysgol, a dwi wedi bod hefyd yn hlwm ar undeb gan bod fi'n gweithio fel cyfieithydd yn yr undeb hefyd. Wel, profiad fi'n Abertawe wedi bod yn wych. Ges i nid yn unig profiadau o fynd i Thailand, Cambodia, Vietnam dros yr haf efo'r Coleg Human Health Science. Dwi hefyd wedi cael y profiad o just cael bywyd cymdeithasol gorau wrth gweithio yn yr undeb bob dydd, wneud cwrs fi ac hefyd cael profiadau byth gofiadwy drwy'r gofyn o Gymraeg. Yn y dyfodol, dwi wwan yn gweithio llawn amser i Mentoriaeth Abertawe fel swyddog y gymuned, a dwi hefyd yn mynd i ddechrau gradd meistr ym mis Medi yn fan hyn.